Okay, okay, okay. Bo. Tunin KWHNI member ho hamsetna jouse nisan alum khum a, apohmang dingin keima Reverend Lalboi Haokip KWHNI Pastor hina in hiche balloon hi kapohmang sah in kalhamang tan ahi.